Mamangayda khungang ama leirami. Khungang aduda tharikta kaubi lesabi ama leirami. Mahak masak matau yamna fajarami. Masak fajarabasu mahak pongthokpa karisu leite. Ing tapjabi lesabi ama oirami. Imungi thabak ingkhang pumnamak loina hairami. Mama chawbina machanupibu yamna nungsina tawjarami. Mapa thoibanasu machabu nungsina thambirami. Thoibana. Icha thoibi ipa haleni he. Ipa ising kita thake tabro nangbo. Tharikthana. Hoi pabung tare puthorak lage. Pabung sida leire ising. Karai. Ado pabung paisa kita pibigera. Kaigino icha tombi kai lege haino. Phani amaga furi amaga lege tobane pabung. Ahoba kangdasu pabung nadana yawa phanghaudre. Aduna hangdaki kanglenda kang yauruge tobani. Ngasise maningi lainambido maga kaithildagi lairuge tobani pabung. Hoi piraga loiredana icha tombigibo. Adona madadi hairabo nangbo. Haigre pabung imani yari pabung dagi se lauro hai. Hoi lairuro horen. Asumna tharikthagi mata lainambiga makhoi ani kaithildagi fi fanek lainaba laklami. Lambida khundugi khwaidagi ngausinnabada lamba leitraba kengba makhoi maruk kharaga leirami. Madu ubada lainambina tharikthada hairai. Ita thari asmai ontona jana khidraba sangu ma leiri. Yamna hainaroi dori torise kamai tawni ase. Kem haidana dum jatsi ita lainambi. Tharikta amadi lainambi makhoi ani lakpadu ubada kengba makhoigi lambidu thatlaga asumna hairai. Tharikta kai jatoino. Ta kengba aikoina chappada nangna hangbagi karina thautage. Se chakki hanto lambi thado. Tharikta nang se onthokna fajaidako. Leikai sida nate khul asida nang mu fajaba leite he. Masina ni aina leikai lamna ngasi faw leiribase. Natra ita. Ta kengba leikai gi nasalda kari wahi haigani khangdabra. Aduk ludaba wahi dubu nachil dubak na hairiba. Leikai da lalomba sagadaw saruk leikai lamba tanbiyu. Chatokese hanto. Asi hairamlaga tharikta amadi lainambi makhoi ani chatkirami. Adubu makhoina tawnariba mayamdu leikaigi miwa ngangnabi migi wari saraga haraujabi makhoi kharana urami. Makhoi sing adu pan dukan amada kwa chaba laklami. Makhoi sing adu pan dukan duda famlaga ngasai thokiba thaudo singdu tharikta amadi lainambigi wari kaya sanarami. Nupi amana sumna hairai. Moigi ije chawbido magi macha nupi ama leidaine ing tapchabi yam sabido yam kejabido pakti paktana adagi maningi ije leimagi macha nupi leinambi haibaduga makhoi ani moigi kengba haibaduga sorok lamjau sida ngangna horiba ikaiba amta khangdraba kaino khangdre tawrisingse makhoigi marak adudagi nupi amana asumna amuk hairai. Mitse yam narabane singsina uraga kai khani kainaga khanba nateko aikoidi ingdapjabini kanada su kaiba natena onthokna mitse nagre tawrise makhoigi mama mapa singdunadi khangba nate macha singna sorok lamjau de tawriba singsidi moigi iche chawbidu machabu yam kankhatjabane yengningdabana tanja aduda chawbi adu dukan adudagi pot leiba laklami aduda nupi singduna ngangnaribadu taraduna chawbina hairai. Karino nungsibema nangna hairibado aigi isana nangonda kari kairam lage nang aduk sauri dubo aigi isagi wari kaya haibiram lise nakhoibu nayum daga thabak amta leitrabone he. Chawbina tungda leplamaga hairaklibadu tabada nungsi khangboi lakboi ikaiboi hari. Haima iche di migi tungsida kari tawri kari ngangnarina lummaga tabiri oire. Chawbina. Hai ai noigi warido taba lakpa natine dukan sidagi pochai leigena lakpaniko nakhoina karina thauleidana aigi ichagi wari saribano ha. Nungsina. Iche mitna khongna uraba matamdana janupido kankhatpiyo udana yumda pharena lamda phani haiba leite aduna najanupido mimang thokna kankhatpirakano tajaningdre. Chawbina. Hai nungsi aigi isana nangonda kari akaiba thabak tawgre amta hairo. Ai kanadasu aigi isa thagakiba leite mathong maram khangdana chak ngana charaga leikai sigi miwa ngangnabdo tawnu he nayumda thabak ingkhang taraga leiba kaidoge ha. Kari baise miwa ngangnabi kainaga aina kanagi kari ngangnaba tagrabagi ise nang amta hairo madu natrabadi ngasi kaya phanaroi. Nungsigi thakha khangdraba mathak thongda kari wahi siznagani khangdraba wahi adu tabada chawbi matomda soli. Onthokpa angangnidako machinase pangkhomda khumni se waraktabisidi
Chanbi asi haraga Nungshi tanaba asumna hairaki. Nungshi bema nangna sanariba warisibu kanagi warino. Adudi aigi isagi natabrane. Madu aina hangluba khakni maduda iche sumai tawi iche na ichanupido khara haibiyu adu tawbiyu chumna haraga loire nangna waraktabam pal thokli dubu karino. Chanbi gi wadu tabada Nungshi sauna Chanbi da khut thagena changsilai adubu kaitheldagi fi fanik leiba chakkiba tharikta amadi Leitanthem makoina halakpada mama Chanbi ga madomcha Nungshi ga ngangnaribadu uraduna makoi tuna changsilaklaga Nungshi na mama Chanbi da khut thage tawribadu Leitanthem na makut adu pharaga hairai. Karino indomcha na khut thage tawribase kanano nathak thongba amada kari bebar ulkani khangdabro. Indomcha na haribadu akhoi loina khangi ngasai thokiba thodoktugi natro indomcha lepaga uyeng haudaine aduna migi pan dukan sida warim ngangnaribani ne ha. Asumna Leitanthem na Nungshi da nganglami Leitanthem nupi oijarabasu mahak nupagi mihulgumna tawi masina kanana sumangonda di ngangba ngamdi aduna tharikthagi wadu mayamda hairami. Leitanthem na ima nacha loina haige mayam tabiyu mayamna aigi ita tharikthbu lanna uribado yamna lali. Ngasai ekhoina kaithelda pot chai leibagi chatpa lambida lekaida kengba amadi mahaki mamanaba makoi marina thariktaga aige chatpigi lambi thattuna karem kathaina ba tawrakpadu madugi aikoi ngangnabani. Masi khaktani masida kanana lalino kanana chumlibano mayam khandokpiro. Aigi ita tharikta ma kanada su lankiba leite kanada su kaikhide. Leitanthem gi wari singdu tabada Nungshi mahak yamna ikairami mabukningda asumna khali. Aibu onthokna ikaikhreida ko mayam mamangsida aise yumda lengdana leiramlabadi ngasi aini ikaiba nanglibase nanglamloi ko as ikaigreda ko. Nungshi wakhal khalingai mayamna hainaribadu taramdi Chanbi na Nungshi da kauraga hairai. Nungshi mahak wakhalna unglingai Chanbi na kauribadu taramdi Chanbi na amuk hanna kaurami. Nungshi hau kahegi se. Chanbi na iche nangonda wa khara haige nang saugan mau ama oirabadi yumdugi thawak ingkhang tawraga lekai landana laigadabani lekai lalabadi migi miwa changlakani miyoi khudingi wari sanarakani migi wari sanarabadi ikaiba chopa nanglakani ngasi nangna migi pan dukan sida karisu kaijadaba aigi ichagi wari sarambadagi ngasi sigi thakse yauribani matung tarakpada nangbu angangsingsinna nangbu usipigatra aduni migi miwa ngangba migi wari sanaba karisu kanaba leite ije na harise nang waraganu ko Nungshi migi miwa ngangnaruba Nungshi ngasidi chopa ikaiba nangduna mahak yamna ikairami. Nungshi tapna hairai iche nanau soikre nanaubu amukta ngakpiyo icha tharikthbu aina miyamda lana unaba aina haigre icha thariktha kanadasu akaijadaba misa amani ngasidi nanau wakhal tari iche. Nungshi tharikthada onsillaga hairai indomchagi tharikta nang aibu waraganu ko indomcha nangbu leikaigi mina lana unaba wa kaya haikre nang indomchabu amukta ngakpiyo. Indomcha nacha karisu khanba leitiye indomcha na nachagi wakhalbu khangbiramdabdagi tawbribani adubu hojit kanana chumlibano kanana lalibano haiba khangbirasidi nacha karisu khande. Asumna lekai chalaga Miwa Ngangbi Nungshi ngasidi wakhal taraduna mahak mau ama oibagi mathau ningthina tawduna ingna tapna phajana laiki. Somdasu tharikta amadi Leitanthem makoi machin manaugumna Nungsinan loinajarami. Asumna mayam adu ingna chikna kanagi warisu sanadana kanagi miwangsu ngangnadana ingna chikna laikhirami.